Quantum Mysterium Gaudiosum, Inventio in Templo. The Fifth Joyful Mystery, The Finding in the Temple. Et ibant parentes eius per omnes annus in Jerusalem, in die solemni Pasche. Et cum factus esset annorum, duodecim ascendentibus iris, Jerusalemam secundum consuetudinem die festi, consumatisque diebus, cum redirent remansit puer Iesus in Jerusalem, et non coniuverunt parentis eius. Existimantes autem illum esse in comitatu venerunt iter diei et requerebant eum interconiatos et notos. Et non invenientes, regressi sunt in Jerusalem, requerentes eum. Et factum est, postriduum invenerunt illum, in templo, sedentum in medio doctorum, audientem illos, et interrogantem eos. Stupebant autem omnes qui eum audiebant, super prudentia et responsis eos. Et videntes admiranti sunt, et dixit mater eius ad illum, Filii, quid fecisti nobis sic? Ecce, pater tuus et ego dolentes querebamus te, et ait ad illos, quides quod me quae rebitis, nesci abatis quia in isque patris mei sunt, aporte me esse? Et ipsi non intellexerunt verbum quod locutus est ad eos. Et descendi cum eis, et venit Nazareth, et erat subditus illos. Et mater eius conservabat omnia verba in corde suo. Et Iesu proficiebat sapientia, et deitate, et gratia apud Deum et homines. Pater noster, qui es in celis, sanctificetur nomen tuum, adveniat regnum tuum, fiat voluntas tua, sicut in cielo et in terra. Panem nostrum quotidianum da nobis odie, et dimitte nobis debita nostra, sicur et nos dimittimus debitoribus nostris, et ne nos inducas in tentationem, sed libera nos a malo. Amen. Decies repetita. Repeat 10 times. Ave Maria, gratia plena, Dominus tecum. Benedicta tu in mulieribus, et benedictus fructus ventris tui, Iesus. Sancta Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostri. Amen. Ave Maria, gratia plena, Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus, et benedictus fructus ventris tui, Iesus. Santa Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostrae. Amen. Ave Maria, gratia plena, Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus, et benedictus fructus ventris tui, Iesus. Sancta Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostrae. Amen. Ave Maria, gratia plena, Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus, et benedictus fructus ventris tui, Iesus. Sancta Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostrae. Amen. Ave Maria, gratia plena, Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus,
e benedictus fructus ventris tui, Iesus. Santa Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostrae. Amen. Ave Maria, gratia plena, Dominus tecum. Benedicta tu in mulieribus, et benedictus fructus ventris tui, Iesus. Santa Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostrae. Amen. Ave Maria, gratia plena, Dominus tecum. Benedicta tu in mulieribus, et benedictus fructus ventris tui, Iesus. Santa Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostrae. Amen. Ave Maria, gratia plena, Dominus tecum. Benedicta tu in mulieribus, et benedictus fructus ventris tui, Iesus. Santa Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostrae. Amen. Ave Maria, gratia plena, Dominus tecum. Benedicta tu in mulieribus, et benedictus fructus ventris tui, Iesus. Santa Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostrae. Amen. Ave Maria, gratia plena, Dominus tecum. Benedicta tu in mulieribus, et benedictus fructus ventris tui, Iesus. Santa Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostrae. Amen. Gloria Patri, et Filio, et Spiritui Sancto, sicut erat in principio, et nunc et semper, et in saecula saeculorum. Amen. O bone Iesu, libera nos a peccatis nostris, libera nos ab inibus geene, perdu in paradisum omnes animas presertim easque plus misericordia tua indigen. Salve Regina, Mater Misericordiae, vita, dulcedo, et spes nostra, salve. A te clamamus, exules filii Eve, a te suspiramus, gementes et flentes, in ac lacrimarum vale. Ea ergo, advocata nostra, illos tuos misericordes o oculos ad nos converte, et Iesum, benedictum fructum ventris tui, nobis post hoc exilium ostende. O clemens, o pia, o dulcis Virgo Maria, ora pro nobis, Sancta Dei Genetrix, ut digni efficia mua promissionibus Christi. Oremus. Gratiam tuam, quesumus Domine, mentibus nostris infunde, ut qui angelo nuntiante Christi filii tui incarnationum coniovimus, per passionem eius et crucem, ad resurrectionem gloriam perducamur, per eundum Christum Dominum nostrum. Amen. In nomine Patris, et Filii, et Spiritus Sancti. Amen.